ពោះប្រជុំកែបីព្រះត្រៃរតនាព្រះពុទ្ធរតនាព្រះធម្មរតនាព្រះសង្ឃរតនាជារតនាដល់អដុងម្ដងប្រសាងពំពុះលលោសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់វត្តអារាមនិងសូមចម្រើនពរចំពោះព្រះបរិស័ទសាវនិកជនគ្រប់រូបទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានសម្រាប់ការផ្សាយរបស់វិទ្យុភ្នំពេញអន្តរជាតិ 104.25 មេហ្គាហឺតក្នុងកម្មវិធីព្រះពុទ្ធសាសនាជាផែនទីនៃជីវិតដែលមានខ្ញុំកណ្ដាលថាភិបមនសមៀនសម្រាប់សម្រួលនៅក្នុងកម្មវិធីនេះជារៀងរាល់រាត្រីរួមមួយអង្គដោយព្រមចាស់គ្រូសិលសង្វរោសុសមុទ្រនិងថ្ងៃសុខជារៀងរាល់ថ្ងៃសុខក៏មានវត្តមានដល់គង្គួរអំពីព្រះអង្គគ្រូវិជ្ជរបញ្ញាសាសជាគណៈពេលនេះព្រះអង្គគ្រូក៏មានវត្តមាននៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយព្រះធម៌ដើម្បីជាសេចក្តីជ្រះថ្លាក្នុងការសព្វផ្សាយសម្ដែងព្រះធម៌ជូនដល់ញាតិមិត្តគ្រប់រូបទាំងអស់បានស្ដាប់ព្រះធម៌អប់រំចិត្តនៅក្នុងរាត្រីយប់ស្ងាត់វេលាម៉ោង10រហូតដល់ម៉ោង11ជារៀងរាល់រាត្រីទាំងហើយវេលាម៉ោងនេះគឺជាម៉ោងចន្លោះដោយមិនមានជាន់កម្មវិធីផ្សាយដតេម៉ោងផ្សេងផ្សេងគេថាមានជាន់កម្មវិធីច្រើនស្ថានីយវិទ្យុហើយម៉ោងនេះគឺថាជាម៉ោងឱកាសទលាយសម្រាប់ពិធីយើងពលិទ្ធទាំងអស់បានស្ដាប់ណាធរកណានៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំកណាក៏នឹងប្រគេនបងចាស់គ្រូមុននឹងប្រគេនឱកាសខ្ញុំកណាក៏សូមលើកឡើងចំណុចខ្លះៗនៅក្នុងការបើកម្មវិធីជាដំបូងទាំងថ្មីថ្មីនេះខ្ញុំកណាបានឃើញព័ត៌មានជាច្រើននៅក្នុងប្រព័ន្ធខ្មែរយើងដែលធ្វើពេញទៅហើយរឿងមិនល្អដែលទៅជាករណីធ្វើឃាតសម្លាប់លោកសង្ឃមួយអង្គទាំងជាចារអធិការវត្តនៅខាងស្រុកអាខេតកំពង់ស្ពឺជាព្រឹត្តិការណ៍មួយដែលគួរឲ្យរន្ធត់ដែលយ៉ាងក្រៃលែងដោយកាប់ដាច់កទាំងពីមុខហើយនិងពីក្រោយកិច្ចចង្កហើយនិងបំពង់កសារព័ត៌មានទៅប្លន់យកប្រាក់ដែលមានចំពោះកាយលោកត្រឹមតែ200,000រៀលតែប៉ុណ្ណោះណាមើលរូបភាពហើយក៏គួរឲ្យសង្វេគនៅក្នុងខេត្តសៀមរាបក៏មានករណីសម្រាប់អាកដែរគឺស្ត្រីដែលមានវ័យ19ឆ្នាំហើយត្រូវសង្សារបណ្ដោចិត្តប្រុសស្នេហ៍ត្រូវសម្រាប់អាកយកគ្រឿងអលង្ការម៉ូតូរថបាត់ទៅហើយករណីជាច្រើនផ្សេងទៀតដែលកើតឡើងនៅក្នុងបណ្ដាខេត្តផ្សេងៗដែលខ្ញុំកណារលើកឡើងចំណុចនេះគឺចង់បញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាសភាពនៃសត្វណាលោកយើងដែលមិនមានធម៌ទេគឺអាក្រក់ព្រៃផ្សៃសត្វទេរឆានជាសត្វដែលមិនមានធម៌សញ្ញាប៉ុន្តែវាសម្លាប់ណាមានពេលវេលាសត្វខ្លះដែលត្រូវសម្លាប់សត្វគ្នាឯងជាអាហារនឹងហើយសត្វខ្លះទៀតហ្នឹងគឺថាมันមានការសម្លាប់បៀតបៀនជីវិតសត្វទេណាដូចជាសត្វមរឹកដែលបរិភោគតែស្លឹកឈើផ្លែឈើមើមឈើតែប៉ុណ្ណោះតែនិយាយគឺសហាយត្រៃលែងប្រសិនបើមនុស្សអត់ធរគឺពិតជាសហាយជាងសត្វទេរឆានទៅទៀតណាដូចជាករណីប្រមាណ1ឆ្នាំជាងកន្លងទៅនៅខេត្តសៀមរាបក៏មានករណីសម្រាប់ម្ចាស់ហាងទឹកសុទ្ធណា2នាក់ម្ដាយនិងកូន3នាក់ហ្នឹងម្ដាយ1កូន2ប៉ុន្តែកូនមួយរួចជីវិតអញ្ចឹងស្លាប់តែកូនស្រីមួយម្ដាយមួយហើយអ្នកដែលសម្លាប់ហ្នឹងអ្នកដែលចិត្តស្និទ្ធបំផុតដែលចិញ្ចឹមរស់នៅជាមួយគ្នារាប់ឆ្នាំមកហើយណាគ្រាន់តែទាស់ចិត្តបន្តិចហ៊ាននឹងសម្លាប់នឹងករណីហ្នឹងក៏មិនជាអ
vậy đại dương cụ ở ngò thế, xong bây tệ côn bằng ca đai mà đai ở bốc chinh châm, có công tay nâng lược đai bà hà nẹ miền cun. Cả rần này ní kà miền nè sọc khả mai dương. Đặc hiểm kà nà lược là nâng chóng bệp thiếp thả. Bộ phụ xa tê rời chan khá cư bà xa chương mà nụ, đai ọt thò. Dương mơ đôi chì sát sở nọ. Sát sở nọ vì rút nơi cho môi mà chà. Hỏi bài gì chẳng tới, tôi bây chỉ bàn cực cực khá, mình cực cực khá. Có vì ai nâng rút nơi bàn. Bê khá mà chắc khăn đòi bà ca nà môi vì đông, đòi đầm bong rồi rộng bò thái có vì rút bắt tới. Mà mong bì mong rồi mà vì tự lập mà vinh, vì mình bàn xâm đại ạ ca rạ cung cuốn sọp. Tôi tự vinh vì lịch đầy lịch chương xâm đại ca cua xong mà chúng buộc mà chạy tự vinh sạch đại mình chạy cùng nông cùng cuốn nâng tay mà nụ dương nhớ nhớ ở bốc mà đại chính châm đọc mà phê chứ nắm hiện tại tòa chất bình tích cùng nông cùng cuốn khăn nâng mà đại ở bốc đọc tiệt chào rứa cỡ lốp thư khuyết. Mà chắc sẽ đây chính châm buôn đọc một phê chân nam rốt nơi cho mỗi khí này. Miền rừng mình tích cùng nông cùng cuốn. Nếu cứ chia sự phép này sát lột dương đài là mình miền thò chỉ cứ đừng ập rộng chất. Chẳng mà nô dương bà sân chỉ ớt miền cuốn ở thò. Cứ ở cỡ cây lên điện chiến sát tệ để chan. Bà sân bà mà nô ớt thò tôi chỉ không hỏi chào bao nhiêu nhớ. Mà đã sẵn tới hai vì mình là cực đô chứ mình ước đợi nơi rút. Bên tay sẵn nó cũng là thô. Sẽ cái đây là ơ sọc cực bạc ca. Nâng chẳng nhận đơn cực coi sọc ná. Nhà đôi chứ mẹ. Sẵn rạp mình ước lột dưỡng cực khả nì cù nát tay. Sẵn đập thô rên thô ập rộng chất đầm bầy. Vừa nơi ca ập rộng chất sạch lột dưỡng ao. Nhà ba nơi. Nà. Sẽ cái đây là ồ, nó không chỉ vật mà nó bỏ ớt cơ nó thô, mình bà xa chừng sát tê để chàn lại. Mà nó dương thuyết bất tài chít cầm nát bà xa chừng sát. Nó, à tập hiệp chìa mà nó nâng bà xa nát. Vâng tay, bà xa bà chìa mà nó ạ cơ nó thô, chìa mà nó đã kết tại bà giải trọc luôn hai ta ạ thamà này giống. Nà, cứ tha ạ cơ chừng sát tê để chàn để tiết. Nâng, được chứ nè, bà thô. Cứ chỉ cần nó thoa đó là ổn nà, đại dương cụ cập bây sâu trình trụ tục nó không chất rồi bỏ dương tình. Nà đôi chị áo sát vì xe, xâm lạp nơ, rộp, chẳng nhận nhớ, dương chứ cứ dương trời cao tháng năm, xâm lạp, cầm chặt rộp, chìa bà, rộp. Nhưng nà mình rộp nó không chỉ vật dương, cát làng chung phúc chỉ vật dương nê. Cứ dương trời cao áo sát vì xe, cứ tháng năm, xâm lạp. Cầm chặt bằng nơi rộp nụ, cứ rộp kỳ lên nụ ai. Thế nên đối chân này được khả năng rời trái này, chỉ rời trái vì xe đầm mình bảo ông chắc rù, vệ trí đạp bảo nhau, sáng sổ chí, bảo ông rù, bàn, bắt đầu kê tử dù, đó cảm ơn vị thí mới này hay, bàn bắt đầu nơi sẽ kỳ đầy án rù, chung phục bột bò rì sát, nơi khả năng khát xìm riêp, nằm bày bàn ca sạch đạp, ca ọp rộm mông bì bảo ông chắc rù, đối chân này. Rồi trái này, nhóm nhiệt cực rưu thường ở ai nâng cho rùm tam bà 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 tù rùa sạp xạ xù thường ở bàn chán. Đàm miên bà bà tù rùa sạp mùi xa cứ xôn bà sạp bôn mà phê bàm phí bà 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 cực nhóm cả nà thông phép. Nâng bà đó là các chú nhiệt nhóm ở bàn chán nè. Nhiệt nhóm tìm xùm nụ tục ở bàn chán thế. Nhóm cả nà có nâng xôn bà kê nọ cáp ông chá cừu xâm đánh chế thò à một nâng. Bà bộ phán tu sạp chú nhóm nhiệt vì bố thà nhóm cả nà lực lãng khẳng đà mà bánh mình đi cứ chia chùm nọt mối đài là bên là sổ khám hai dương hay sổ khám hai dương xâm bố thật đào thò nà sắp sai sơ tay mà phê buôn khát cọng bắn tay phép xa hào khô khơi nơi tầm mệt chân ní cơ ai thà chếp hà chào hạt mối được nhóm cả nà xâm bà đệ bà kê nọ cáp ông cừu đầm bầy. Lực là ngầm bí bánh nhạc, đang ta chỉ hẹt dạng này thì ta bị mình hẹt ở với bàn chìa bật tế.
បានជាប្រទេសមួយដែលពោពេញទៅដោយការអប់រំចិត្តតាមបែបពុទ្ធសាសនាហើយសម្បូរអ្នកដែលប្រព្រឹត្តនៅអធរឲ្យច្រើនម្ល៉េះទាំងគណៈសូមរតនាមុនព្រះអង្គគ្រូជាខាងដើមទាំងសូមរតនាមុនគណៈសាធុមុននឹងចាប់ផ្ដើមសូមសួរថាតើទទួលសំឡេងបានច្បាស់ទេគណៈបងឬលឺបានច្បាស់ល្អយ៉ាងក្នុងបច្ចុប្បន្នទាំងសំឡេងចុះព្រមមុននឹងបន្តិចនឹងចូលទៅវិសុគលយានមិត្តសំឡេងអត់ច្បាស់សោះបែរជាមកពីខាងនោះតែជាបឋមសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះគុណកាលទាំង3ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដល់ពុទ្ធសូមនមស្ការពុទ្ធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គរាប់បានអ្នកដែលមានយោគទាំងឡាយបានពូនញាតិញោមសាធុសាបរោះប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាអ្នកក្រុងអ្នកស្រែមានក្រគ្រប់លំដាប់ឋានៈទាំងអស់រាត្រីថ្ងៃនេះថ្ងៃសុក្រចុងខែទី29ណាម៉ោង10ជាងក្នុងពេលរាត្រីបានស្ដាប់ការលើកឡើងអំពីព្រះអង្គដែលជាការិយកម្មវិធីអំពីការគ្រោះថ្នាក់ផ្សេងៗបាទគួរឲ្យតក់ស្លុតគួរឲ្យសង្វេគយើងបែបបានជាប់សាច់ឈាមជាមួយអ្នកដែលគ្រោះថ្នាក់នោះតើយើងមានសេចក្តីតក់ស្លុតយ៉ាងណាណាដូចជារឿងករណីសម្រាប់ប្រសងអីចឹងសម្បីតែថាញាតិយើងស្លាប់ដោយជំងឺតម្កាត់ហ្នឹងសឹងតែថាយើងត្រមមិនបានឯជាតម្រុំតែឮថាស្លាប់ដោយគេសម្លាប់អីចឹងជាញាតបងប្អូនបង្កើតកូនបង្កើតឪពុកបង្កើតអីហ្នឹងមិនដឹងថាតើការតក់ស្លុតចំពោះសត្វនិងសង្ខារហ្នឹងមានទំហំប្រពន្ធណាអ្នកដែលមិនកើតទុកនោះវាមានតែអ្នកដែលមិនស្រឡាញ់គ្នាមិនមានការអនុគ្រោះគ្នាប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកដែលមានអនុសាវរីយ៍ល្អល្អនោះគឺក្នុងកាលណាដែលយើងមិនទាន់បានប្រជារាគៈនឹងនៅតែមានការអលោះអាល័យប៉ុន្តែបើទោះជាអ្នកទាំងអស់នោះមិនមែនជាញាតិបង្កើតយើងជាសាច់បង្កើតរបស់យើងប៉ុន្តែយើងអាចក្រណិតដាក់ខ្លួនថាជាខ្មែរជនរួមជាតិជាបងប្អូនជនរួមជាតិរួមសាសនាទៅទៀតក៏នៅតែមានសេចក្តីតក់ស្លុតថាអមិនសមបើមានរឿងចឹងណាប៉ុន្តែបើទោះជាថាមិនមែនជាខ្មែរដូចគ្នាមិនមែនជាសាសនាដូចគ្នាក៏នៅតែជាសត្វលោកដែលប្រាថ្នាការរស់នៅប្រាថ្នានៅសេចក្តីសុខដូចគ្នាទាំងអស់អានឹងគឺជាការផ្សាយសេចក្តីស្រឡាញ់ហ្នឹងពីជន់ដែលចិត្តស្និតឆ្ងាយបន្តិចឆ្ងាយបន្តិចឆ្ងាយបន្តិចរហូតដល់ទៅច្រើនឡើងច្រើនឡើងការផ្សាយគុណធម៌ហ្នឹងគឺមានរបៀបអញ្ចឹងបានលើកពីសេចក្តីស្រឡាញ់ហ្នឹងដើម្បីប្រៀបធៀបជាមួយនឹងការផ្សាយគុណធម៌ផ្សេងផ្សេងទៀតជាពិសេសដូចជាព្រមវិហារធម៌អញ្ចឹងនៅក្នុងមនុស្សយើងពោពេញដោយអកតេធម៌រឿងសម្លាប់រឿងប្លន់រឿងស្អីស្អីហ្នឹងមកពីមនុស្សនៅក្នុងអកតេធម៌នៅក្នុងភាពអាត្មានិយមហើយពោពេញដោយអកតេធម៌ស្រឡាញ់ខ្លួនឯងស្រឡាញ់ញាតិខ្លួនឯងអញ្ចឹងទៅมันគិតដល់អ្នកដទៃអញ្ចឹងវិធីនៃការចម្រើនគុណធម៌ហ្នឹងគឺចេញពីក្នុងទៅដំបូងឡើយគឺចិត្តរបស់យើងគ្រប់គ្នានេះចិត្តរបស់មនុស្សសត្វយើងនេះមានឥទ្ធិពលណាស់ឥទ្ធិពលលើសអ្វីទាំងអស់ប្រតិកម្មរហ័សជាងវត្ថុធាតុគីមីអ្វីទាំងអស់រូបធម៌ទោះបីយ៉ាងណាក៏ការរលត់មិនទាន់ចិត្តដែរចិត្តប្រតិកម្មលឿនជាងប្រតិកម្មធម្មជាតិសពគ្រប់ប្រតិកម្មលឿនជាងល្បឿននៃពន្លឺទៅទៀតល្បឿនដែលលឿនជាងគេហ្នឹងគឺល្បឿនពន្លឺពីព្រះអាទិត្យមកផែនដីមកឆ្វាច់ដល់
bạn ta là bươn rồi bắt chặt những cứ thà lươn chiêng là bươn camera sẽ mấy bạn ta tự tiện đánh chá rốt camera ha chỉ tìm một hợp hơi có chỉ thò mà chết đây là bài ọp rộng có bên tay bỏ ọp rộng bạn hơi chất nằm sẽ để sọc đó luôn ai phong nằm sẽ để sọc đó này là tay phong dương kết tự đó vì đã bỏ rõ tình lai lúc mình mẹ trầm tài mình biết biên nhận được tí tí bàn liệt bọn nơi cầm làng cài chất rồi bỏ lúc nó đập bấy sẽ đi sốc sẽ đi chùm ra rồi bỏ chôn được tí tiết phong tù giang được chỉ bè xa mà xa bụt chẳng liệt bọn sẽ đi sốc luôn ấy nhưng liệt mình tên đó liệt ca một con liệt trọc sọc bát liệt vây ở vây cục giang từng ớ từ căn tài bạt môi nơi khăn ông rây nè đầm bay bị giỏi sọc khuôn vào ông phong đầm bay bị giỏi đòn này là tệ phong hãy đo từ chùm cô chuôn đây mình biên bẻ đô đây chân chân mình biên bẻ đô mình biên quân là thua đại chiêm mình nô tử vinh nô với một mến trăm thân mình ban tôi chui cái thứ năm sẽ để tục ở kỳ từ tiền phong ruột năng bất chỉ ruột chừng yên phải đây mến tay mà đó vấn đề sắc cam ập hi bờ bờ sát lục từng lại sát lục từng lại cung từ miền thay đằng khuôn vấn đề gran tha bờ đằng khuôn dứt bể sẽ đầy ở cả đoạn đằng đằng năm dân từ thôi ông bờ khó chịu ông đặt ra chẳng hay ban chỉ bờ sa ma sam bột bờ ông trong ra sầm đại tha áp hết tre tha kalyane pa pa chất tăng đi về đây tận thang hẹn cà rắt ngô bồn nhàng bà phát xe mạng rạm bật tay mật đồ Ất mẹ sổ tam đi ở xa đạm tị Ất mẹ sổ tam đi ở xa đạm tị bà bà chất tăng đi về đàn đăng hệ cà rát tô bồn nhang ba ba sừng ramati mano bồ câu cua tai chim rẽ chết sâm to ru hoa ron nực nong xích đầy lò ru hoa vầy bị ru thả ba bồ câu phơ xích đầy lò yết yu bể chất rộng mê trách ổng nông ổng phơ ạc rõ cả nà ổng phơ ạc rõ đất mục hay vì cung tệ đăng khuôn thế để nông phê để phơ ạc rõ nâng chế thị cực thà ổng phơ ạc rõ nâng vừa lọ ổ vì chinh anh chẳng thế ná vân tay đọt phê xích đầy ạc rõ nâng ổng phơ tự đăng thà lù huynh mên lù bà mên lù bà tròm mên đôi chí nhẹ xâm lạp khuôn tương lai nâng mau bị đa phâu khó nâng mau bị đa phâu khó nâng vấn đề cùng bông tệ đá nó ham mình snap snap mình tạm thế được ví dụ vậy anh chẳng luồng lụa không snap hà nó đào từ cái bọt chật khay ấy chẳng tới có đào nơi sẽ để tục để trò mình bạn dân bán chỉ bảo ông sắp đây không tiệt tha mùi tiệt tha ba po bể ba sợi tay bắt răng dừa bẹ ba băng đập ba chật tay chật tay chật ba chật tay ba băng ạt thang tục khăn ạt thang ba po ba ba nít ba sợi tay đó là nạp bạp bằng toàn ai phó là một cô lập tiếng xung con là bạp đang lỗ thôi tôi bị ban lối thôi tôi bị ban đi ban đó đó là bạp ai phó là mặt đang thở bạp nè đôi chìa một cô là mình đang hay phật tức mùm để biến tham bươn được nông đăng chân nhưng bạp tám thì bị cổ còn gồm bụng để chẳng ảnh vấn đề cũng thì miền bê đăng luôn thế nhưng bạp bạp cuộn cũng thì đăng này đó là bê là tham năng việc thôi tốt nó mặt đang thở bạp bạp nè giang nam minh sát lục thưa ác rọt cướp bạc giang từng oh cung từng miền thái từng khuôn còn đây về ngày nâng mình đắng ngày khỏi đắng bắn tay về mà cung thật đắng chẳng phải thời ấy thật tế phải tới của mọi việc thiện từ non dịch đầy ác rọt à muốn thật đắng lúc vừa tôi là dịch đầy tục mọi đo là hai ấy một bà cái đó bà cái một mình mà chết tập rap môn đằng này bắn tay cướp mà nước để thưa ác rọt từng ngõ sát tiện đắng và mình đắng bên nơi mà nút thiện nó cũng thật đắng tê và toán mình đăng nè, prai để thực hiện từ prai nó mình đăng nè, đăng tại anh thôi bà mình thực hiện mọi đôi mình nuốt vừa cọ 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 kẹp đã cục mình đăng đó, ta chọc cục mình đăng là ừ chẳng mình ta,
con tay tụt đằng nó không cục nâng mưa với ớt lọ đôi đằng để dừng toàn chọp cục đấy nè đằng môn tơ lọ chiêng để gặp môn nó đôi bịa cha để dây tha cà phê bờ sáng chừng xỉa ba bịa con nâng vật thiên ở bọt đài của ông cà ri cam bị thi lực lang tha cam sậm say vật thua miền trời con tay cà cà sợ hai bơi dùng khôn nâng cà lang trời mấy con chăng sốn đôi nếp miên lục mà nè nơi Canada thọc xuống trong cái nhà tham ăn đấy còn còn tư tăng bị muốn sắm máy bồi bồi đấy còn đấy hay một số cái máy đấy khơi bồi đầu miên chắc bồi miên còn khai làm cái này phơi phơi vậy trong cái nhà tham ăn tư dụng đấy thôi chiêng mà khai đâu cái này mà để dây bị cá ốp lôm chặt dây bị cá sai meta dây bị chả để ra sơn là thôi sọc cái lục chẳng tới còn snap rùa còn thấy thua là on á ai còn sưu thật ta thì con đang tôi test snap ra bị chi chuẩn cái máy dương tệ là tham ăn đã dừng được miền ngày chụp phong cho mấy cô cái máy cài cài mày dân dân tao đang thân đẻ cài đang đẻ sẽ đạp thố rồi còn đẻ mình sẽ đạp thổ môn đường trời sầm đồ đường tới với những từ đường thà cam sập sai thua miền tràn mệt bên tay cam sập sai rồi bỏ dân chúng ta chỉ điệp chiều từ con sập tọt mà đường bạn đã đợt này dân sập sai ban chấm bùa đợi tràn nó cứ sầm đạp nẹt đây mình bén từ thua ông bơi chẳng chẳng thế nẹt đây từ thua ông bơi chọn phần cam sầm lạp chạm rụng lỗ sập cục nữa nghe su thật ta còn màn phía rối nên nẹt từng đúng bàn tuần tú nó cài ọc rung mà bỏ dừng nẹt sắp xài đập thua phía chờ bàn để cha cha năng hay cha cha còn mình được chạm lỗ bên này tiếp mình được chết từ cái xịt nạc này ấy tiếp đã dụ chết bài này nè miền từ phần cái xây tiết miền tổ chiết tất cả xịt đã khnề ấy tiết nhận được ngọc nên nó sưng được thầm bài sẽ đạp thố tổ cam cái này vì ở về tổ cam với dụ học chân ấy nâng chân sai men đôi dương đâm tận làm cho nó dương sỏi tức gì bị sỏi tức sỏi sỏi chia mà trao tất ba đà lập chưa lơ lơ đâm chà chà việc ọt sọ tổn đó là cồn rụt cái chuyện chơi chơi nổi khổ chẳng tới với ọt đại ban tổ tua là tực rư của chi để dân bài tới nó bạc tới sạc lờ lờ đấy thì đàm chờ chả chán tôi bay chả tức nó vô ngon đấy dây bên tới rư với chả chờ này rư với lọ chả này đàm chờ chơi chơi nông tí ta để công bông để trở ca tầm nọ tức tức xa tầm nọ tức liền chi vậy chẳng thể vận tải chứ kịch cha nam được ta cáp sập sai rồi bỏ dừng cáp sau tức bật thua rồi bỏ dừng chiều đó sẽ tóm nặng lại hơi dừng bưng từ lơ bộ bòn sập sai nâng hai thập sai rồi giáo lại dừng sập ngay dừng sai bị giáo sai tóm sờ miệng thì tam vọt dừng nằm nghe co sang vọt su thật ta trong cái này tham đa từ tam vọt su thật ngay sờ miệng sập đáy thôi thôi chà chà một sông mà nó cứ tụng vinh tất cả nâng nâng chà phong nó ăn được sẽ đạp thổ với chồng mồm ôi khâm mình mà sẽ đạp mạnh ôi khâm mình mà sẽ đạp mạnh còn là chà nâng đầu sẽ đạp với nó ngày sợ từ quát bên tay xua tư ấy vì nó ta lỡ chắc bạn bài lục chăn ấy vẫn đó chân đánh bát vẫn đó này vì chân đánh ấy khảo bị bài lục chăn rồi mình nó tam vọt nó có một bàn sắc xa điên sâu để trả đi ca nó một ngày cứ tờ rương đa rô lôi có sang vọt đó ọt miên sở la riêng ọt miên cũng thả lấy đó được mình dụ về chôn dụ về đi nó tam tiết nó tam ấy xưa thật tới lúc đến đâu chỉ mùi trả đi ca nó bàn riêng ấy là họ ngày bàn trẻ thù ai là ọt tôi xuống một trẻ ọt trẻ lúc buồn phải mơn ọt nó xưa thăm miên một màn phía rồi thì lúc tầng ọt nó trẻ thì xa và lây rồi có trẻ thăm ở bên đây nó ngồi bên bàn cho bạn với tay tui nữa nó. Nên dây tao vừa khơi tao cầm hoa khó xôn nâng ai ná bàn bên chân bên này cầm thai dân là u chờ anh bấy gồm đăng là u đã bị ná bên đập răng tao ngọt nè bây giờ mình xài tam nâng tiếp gồm đăng tao thuở ấy bên nâng thì nhưng mà nà chưa rùm đà bên nâng hai miền nhận nhộm xa xù ấy gò xù nó to xông ai nó mô tình đi cái này xa thuộc tên o bà con bọn chắc rồi tên
cái này khả năng vật chịu hay là khả năng computer lưu bàn ai sẽ đạp bàn đến bằng tay đôi chị mình xâm lê nhờ loàn sổ khá chào bằng tình bằng cửu xong xay tay đau đôi mình đặt lỡ được cái dạng nào bằng cửu ná bằng tay ai sẽ đạp bàn là mình đang trong cái này có bao vật chịu sẽ đạp thì nhớ chống còn bao vật chịu sẽ đạp trong cái này cột bàn tạm thật lưu ai sẽ đạp bàn cái này đây ở đây nick có những cái này kết thân ông bà ở các chùa nhôm nhiệt về cô tham môn năng mình miền tu sạp trạch mà chẳng chẳng xong cái đó là các chùa nhiệt về ông cột bà sa đem mình vào trong chùa rùa chặt xuống căn nhà căn nhà xong chuyện chắc những cái này không biết năng cái đó là cả tam tập quan tu sạp sơn phải tập làm bốn một cây phần quỳ phải làm bảy cả cột nhôm cái năng xâm đó là cả thêm đó đều bàn châu lại của xâm chùm ràng của nhóm. Vâng ạ, xâm nhận mắt cả thay bằng công ty chung ai tại cây cái rộng. Vâng, xâm chùm nhóm sẽ xuống của nhà khám phá. Xâm thay bằng công lụng chắc rù hoang ta sốc bà cây sẽ bay của tây giang na và màn thang ngay nhạc bay cũng nhạc tích. Hay, nhóm xâm bà kiên xâm ngô lụng chắc rù bỏ sai tha hay là bây bạn nhẹ thử cầm phơi lỏ bài tiền bạn lỏ bạn tự chơi ở cọ hay nhẹ thử ở cọ hay là bây bạn tự chơi bạn tự chơi lỏ còn là bậc tiền trong vòng bài tiền sai sự vắng và mua giá nó cứ sự vắng ở bài khá là trong những món bậc cả na lục giác ru trong bỏ sai mong lư anh em bậc cả na bạn ยอดพองนักปฏิบัติสัตว์ยำอาสนุวยำชมเนี่ยมาสกาไฟมังกรเลียนเป็นแบบนี้สาธุยำยำบาสิกาจันเลขางมาดมสาดามกระไลจันให้แล้วก็ท่านยินยำปฏิบัติสัตว์สู่นั่งไอ้กรุ๊ปเนี่ยธรรมดาที่จะมาประกันราคาบางครูจันนั่งส่งประดับอากาศปิดบริษัทยังจีบันต่อติดแต่ฝาดบานหายโจมหายดันไปนั่งบานสำนัวจะยมเงินเอาไปโจสาเสือก็สำเจงก็ส่งประดับอากาศทำหน้าส่งจีบันป้อยยมนาไฟกุ้งไฟจ้ะนาไฟกุ้งไฟจ้ะครูที่ติดรูปเสียจ้ะส่งเจงต่อไอ้ช่างไอ้ปีบจุก็มาเงินสำเร็จลองโจก่อนให้สมช่วยปราบตีกันไล่นั่งปราบชิมุให้นั่งเมนสมดูก็สมเจริญกันก็น่าชิมุออกน่าเอ็นโซฮาลุตเตอร์เนาะรอยวัดไฟก็น่าส่งไฟกุ้งกองจักรูยุติกรุบเราเสียใจแค่ตู้จานเมนสมดูก็น่าก็น่าเมนสมดูต้องสู้คนจ้าตาตีมุ้ยตาไว้ไว้ตื้อเจริญสนะรูปวิปัสสนาตีตีตาไว้ตื้อเบียกุลรูปวิปัสสนาตีตีตีไว้ตาไว้ตื้อเจียห้ารูปวิปัสสนาตีบุญตาไว้ตื้อเจียพอรูปวิปัสสนาเป็นคณะเรียนสมโนตะบุปผันนั้นคณะสมภัยกรมเรียนสงสัยบางสมโนปีสะเพินามาไว้ก็เอาคนยอมเชื่อนะนั่งให้พระบาทศาสตร์ได้มีความน้องจังโจรมสะสัวก็สมเจริญสู่บรรดาเตียชนะพระธรรมเปรียบเลยในเชื่อนทำไปพระดอลกะจูนยมเชิงพระบาทศาสตร์บางสะสัวให้นางพระเกณฑ์กับองค์เจ้าครูก็นะหลายนี้สมดุลมีนจารย์หายมันต้องปรับการยึดโยมมันต่อสมประเคนบางกรุสันใครเราชลายมันต่อออกมาวะสมดุลตีมุ้ยโยมใส่ในมาดมคำสาดังกลางกับบานสวงปีเทวล้อเนี่ยเทวล้อนั่งคือถ้าตายตายตัวพอลกระในจำในเนี่ยเทวเรื่องอักราอักราตายแต่บางตัวพาละอ่อนั่งกอดมือคืนแจ๊สได้ยังนะโดยเฉลี่ยคนในโลกบูยังเติร์ดตัวรองครูให้ยังเติร์ดให้จำในเนี่ยคล้ายกับทัวบาปทัวไอ
này nó tới sao ta miền bàn trọp thôn ấy xâm bố xa bài chẳng tới còn chẳng tới đi chì chùm nào mỗi đầy phụt bò sạp dưỡng phật tài tài chung ngò cực này đấy mà rồi hồ đó nạc lá mình chưa bòn được tiệt là thuộc bòn ái tài tài miền bành hà đó thuộc bòn ái tài tài miền rừng chè tài tài miền rừng chọc chẳng tài hai mươi tiết sở văn mình của mùa già nó ở vầy class xong và ông chạc rút chú bình dồn ngày mình mấy nít có mình bật bảo sạch dưỡng sạc xu mùa tiết bằng sẽ hình xó xu âm phí bí bác sá nà thầm đoàn thầm bên tay lấy kênh thà mình bật bảo sạch dưỡng sạc xu mùa rút chí hai chân phong đoàn kè mình nâng bộ kênh phong đoàn thầm bằng cơm nà cơm grab thoại cơm nà chạc rút dưỡng phí bảo tục xài nên xôm cột mà sạc thả phai một cụm đó bột bò sạt để nơi chụp ngay chẳng ó chụp gì cướp nên nhom bắt cá na xôm xô xôm nô muối khi thò mặt khăn á không sao thò mặt khăn ta cái rộp bìp nát mười khăn nó luôn cha khi nào ở trên bàn chùa rồi nên nên cái nào xong ở sân đấu luôn trái nên cùng gặp phải cùng liệt đi cùng gặp sân đấy thầy ơi ok nên chơi anh thôi nhé phải cùng phật bảo sạt phong mình nè là cật phay về tới phải cùng phật bảo sạt đài anh lấy miền phật bảo sạt cật bàn xuống một tí thầm một khăn cái nào xem nô nâng cao để chia ra này xem bất kể bằng chắc kêu tâm đoàn chắc cái lô pe bồ đề dương bất năng khai lô bằng kêu bỏ sai mình à na xem ra tên này mình cái này xa thôi lời nâng xem nô chia ra bất đã xem bỏ để môi nâng từ bận rộn chia ra cái này bởi dồn mùi nâng kích thà ở vây đợt tây tiết mình bạch dồn của bạn ôi thì dồn mùi nâng cứ bục cùl thơ lỗ bài chỉ bàn phò lọ cỡ thơ lỗ bài chỉ bàn phò lọ à tâm bất away có vẻ trời rong chăm bay vì lìa gana bong khom cứ bất chìa khóc rock a day gana bong khom bất chìa khóc rock a day mang an ao yêu tiêu hào đã chrán xâm rạp bì chán ra bì rừng lò đầy dương thơ xem nuôi nít cho ra tại cả miền chấm bố nè đài khó chất bị bê rô ông bơ là ổ để luôn thơ rương nâng có thlop ca xông bay tên nơi khăn ông cổng khô xa khi ông gần át mà ca bị nhôm bỏ nơi bân tay gọt xa đạp á gọt xa đạp thơ mà ai đó trong cái đó có sự kết đấy hơi đâu để này bắt gặp con chứ có thợ chui mình đồ hoặc miền ấy sao có chui bằng riêng trên người biếp ro si thơ sai thơ chữ ca thơ say sẽ có tờ riêng từng đó vấn đề trong đó cái thợ bạc con có tổ chức con thơ lo về một bàn đó xem cái này thoải mái, còn dồn quạt, thấy nhiều. Rương dương thưa là ó, vì ở miền khai thì chỉ ác rõ thế, vì nơi ta là ó chứ. Rương đại kiệt phơi mình là ó đã dớn, vì mình rương dớn cái cứ rương kê. Dương khăn kê mau bị dớn trong ban ở kê tọp dương, nó không rương là ó màu vinh. Tâm bất tứ đau ni ca thưa là ó mình trong ban chẳng. Rương để kê mình đắng cứ chỉ rương áp hộp rồi bỏ kê mình áp hộp bỏ dưỡng ấy bởi dưỡng bát thôi lọ rồi hai
Bởi nhóm thôi là ôi chẳng buồn là nà, công tiêm tiê ôi nà đang đăng khôn lại. Nâng tự mình ơn chất. Dương ơn chất mau bị dương tiêm tiê ôi kỳ đăng khôn dưỡng. Hai chẳng buồn bọn tặng lại nhóm chết thật phơ ta. Nè nâng mình đăng có hành thua tiết. Tiết chẳng buồn nà chết thật phơ tiết. Chẳng mơ đo bê kê sẽ là nhóm với nhá. Cứ mình mên nè ơn đăng tê. Nâng miên nè đặt tê tiết kê nâng mau sẽ là nhóm. Bất sản áp. Trong cái đó cậu vô lắm. Cậu vô lắm chẳng mẹ. Ưu tia hò. Tia hò nâng biệt bọn chỉ mùi nâng bộ côn lắm. Chúng ta tiếp biệt bọn nâng mốc rồi bò rô xì. Biệt bọn nâng rương chư rương cắt ấy nháy nháy chẳng thiệt. Mặt màn gì mà đo mùi chắc mà thật sống bên này dây trời rương mà. Để thay dương thương là ô chìm phố bộ côn nà. Hơi dương mình tìm tìa chung phố bộ côn nó ưu tìa hò. Dương thư tiên trong bệnh bệnh trị của bột chọc. Đã bát lâu quá hơi. Chỉ ba lâu quá biển hơi. Lâu cổ sẽ cốt đó. Nhưng nâu bê nâng lâu ạc bàn thư lò ấy đã dương bình hóa. Để hồi định là kháng thư lò chung phố bệnh bệnh trị của bột bì xa máy môn đó nâ. Lâu mê bàn thư lò đã dương bình hình á. Lâu cổ tục bát đó. Và rẽ nó biển đó. Chúng ta sẽ đây là o dương tân nát, thay vì ở bên tân nát ấy, bên nơi từng chặt dương nó bị bật lật hoặc từ cào tiền ấy tới dương cục bàn bồn nó từ ca tê vào lột tê vào ấy dương tử và dần thì dương kịch thạt thưa ở kế với tôi là kỳ thưa là o đã với nhà năng bàn bồn năng bị chẹt sẽ đấy hoạt dồn lên hoạt dồn hoạt dồn bồn tôi thì sọ vào đời nẹt đầm đầy một chùi dương mấy cứ bia là hòn bia ấy nó hay rồi bột ấy hoàn năng bạn là sầm đại thua sầm đại như chẳng có đẹp với chị có bột với ngọt đừng chơi sầm đại thua đẹp với dân tiền chết tình giả tha với đi vào hà phô ra ấy chỉ tăng bạn thì tăng khắp một mây và sầm bệnh chết tội thì vẫn đang ở bất na giang nào bạn được tìm nè đại một tiền bỏ ra mặt áp bị thom mấy bạc dân bạn này có tàu bạc bạn này có tàu bạc lúc mình đại một chui thử sai rồi còn đại một chui chạm thì họ dân ấy nè bạn có lắm bạn là lỗ bởi dân mình bạc từ na em mình thả ơ à lâu nâng dân ụp thầm lâu ở chết khỏi lục mô ụp thầm dân mình chết khỏi nà tiết và lục bà này nó biển nó hả hơi nâng nâng vừa dân thơ tiên được được mà lứ đấy lứ lứ cái thá đấy bật bật nâng được bật bình đấy chẳng là bề chỗ cho nắm cái ỏi mà được mà hộp mọi cái hộp mà hả ấy cái bật thân nà chết khỏi gói nhà nà hộp bỏ cái nó mà khai cho nhóm ra kê ngó lứ cái thá đấy nâng mình mến là thầm ạng gọc đâng à thôi chân mình thôi bon á thôi khó lắm nhưng ở việc gì hết bật nào ở kia mà cũng không ra ai nhưng mình chỉ đứng thôi bon thôi cột vật một con thì chân nhất nhôm chẳng làm mới chẳng nẹn na thôi là o đau kê hai ơi kê mình đăng hành coi gì điệp rồi bác vía là bơm cột vía gì nên đang ăn chua lên hay còn mình chặt chỉ mình nước là o ban đấy vì vừa rồi dân chui dân ọt man chui đau sao để chật phong và kề đằng luôn ha đằng kề lò kề đằng ta kề khọ anh quay bài bài chứ à đằng vừa bật đó bị ai vừa xây xây công tập ban anh mà nơi cũng cùng như chắc cứ khọ này mình men chỉ bẹt đông sông cứ đục bật bật thế chẳng phân mà nô đó chớ cứ không lẽ cả nạn ấy cuốn đặc luôn ấy nó còn ba chứ mà nó mất xa chứ mà nó trầm trầm nên chẳng cứ chứ mà nó mình vô nó thả bọn cứ chìa vậy nít bẹp bọn chìa mùi nó bọc quần ưu tia ho đôi chìa chìa cài đại chìa đạt la chìa mùi bẹp bẹp chìa cực bột đại chùn chùn tình là bẹp bẹp chìa cực bột tự chàng ấy bẹp bẹp chìa cực bột họ thực bản tự luôn ấy xảy đo ngọt nếu bây giờ chỉ vật được nên bây giờ chỉ có bất bại nằm biển bạn để cái nó còn ngọt từ bây giờ chỉ có bất nó trở bại nằm biển bạn là vì bị phổ lộ này bất nằm bồn nó bị tự bắt đấy bây giờ chỉ có bất ọt vô mà ai xảy nằm biển bạn xảy bồn nó không chật dương đi ta bị mặt nè bây giờ chỉ có bất cơ nằm vì hẹn đôi chỉ sma nằm mà nâng rồi mơ lộn đáy bởi dây mên tên vô lộ ạ đáy bàn mô thơ ấy ở dương bình
chứ bơ mình nuôi để dân chui nó bán một chui dân với còn kết ở khoa mấy còn kết đó vợ con nằm tại ban một chui dân với mà đừng ra một chi cặp bốn đêm tại một chui ấy dân được nhé vấn đề bốn về bên là không chặt vợ dân này này ra một chi bốn bảy năm bên tôi nát từ từ vấn đề bốn về nó không chặt dân ấy này nâng bẹ con chỉ mũi nâng mình nuôi nhưng mà tha bốn mình từ bắt đòi con tay mình nuôi để dân chui mình đăng nội đề chỉ ba lo rồi cái dân phơi kêu bờ riêng kê chứ vừa cả để dân chui ở cái chén nó vừa mệt bắt bong quân ở thua rồi bỏ dân đòi trâm tại sao mình đang cuốn tề vừa mệt bắt trâm mình đang tề rừng tại sao mình đang cuốn là đang sao vừa làm mờ cuốn hay suy thần là nát nẹt khát rừng mình đang làm mờ cuốn tất nẹt khát dân mình nẹt khát này à vậy để dân là ó đâu ta là ó chứ đối nẹt đây có rụng bè xa mà xa mà bột hay chẳng hay ta chụp chưa vợ ông ta đưa vợ ông với bên vợ ông nẹt thật liện rụi nè nẹ nông tắc nẹt thật liện rụi nó nói mình trẻ nó mới bị trẻ bà ấy lớp bẹ bọn chìa mùi nâng rụt xì bền thử bọn hô xì khát hô xì ấy gồm cho nên hô xì ấy gồm khát thơ bọn cả thân là hốt vợ ông xâm đầy để ta đối nẹt khát vợ nè bọn xong lúc chạy thở cài đẹp cái này từ vòn này hãy ớt bộ kênh lộ thật cả chuyện này nó chưa nhảy khát lâu nó vừa mau bị áp cầm chẳng bị môn mọc à. Đứa cậu tìa hoa mọc bài tiền chỉ mùi nâng mà nốt để thua ạc rõ chết thật tựa tuốp hoa lọ nhìn nhau mà thua ạ tìa hoa mùi ạ tìa hoa thà dương mình bậc cao tận đạo một cái này lâu nưng thả mùi nước miên mà hồ bà hà đó chứ ngay để dương ở đằng đuổi thế này vẫn là thả nước nguyên miên thằng nam phước dương tận đạo cho ông ban cái đấy còn là cái chuyện này dương có cái bàn bò đi phục đấy bên này cái bò đi phục nó xuống được chứ ngay chứ ngay mình chẳng hạn dân ọt hêm là ham bạ đó bên bên tập thì chẳng hạn hay trông khỏi mày nẹt ngọt nó cứ nẹt bà đúng không nè nhưng mà mình đôi khi nên chẳng á mà nuôi để cho nẹt dân nó không ở phơi ác rọ nữa với con tay dịch đầy ác rọ mình toàn phơi tục và nó thế nó về đây dịch đầy ác rọ phơi tục hơi vừa mệt bàn trầm bận năng thế mình nhắm chẳng đấy mình giang tiền mà nốt bi cửa xa mùi chân em muốn nữa kì thơ sâu buồn đọc hạt tà hay kì thơ chừng rộng kì thông thông tục thơ chừng rộng kì thông thông tục đó là chân em đấy kì ọt bàn thơ thì đang tình lệ đang chỗ mòn này chân tâm bất kì chết tầm miền bài gì khơi quạt năng phơ xấu gió bất chết tầm miền bài gì thì dương nít đạp kê mà thật phương mạch bàn sâu cái thằng dô sâu tôi bùa tức ai nó miền bàn tàu đã chứ tôi bùa đó bùa hết mình khơi bàn sâu ấy liệp sọ vì chết là ọt từ dương cho nam muốn dương ọt phơ ọt miền chừng rục đạng kê xâm phía ấy đó hạ thật xâm phía ấy nó với ọt miền tùm chập đàn phơ ở lâu nè vì ọt bàn phép ấy tôi chuyện này thì mua ở cọt nó ở từ phơi được nhóm do mấy cái chuyện từ miền bài gì, tại vì chúng em muốn cái phơi xấu cái bên toàn ó, ấy dân chúng em muốn đào được chua món, ấy đôi chúng em đi ở miền sâu nông trường rốt cái tôm vô từ thầu từ phú ó hết, bên toàn đào khai tùng một, nâng chẳng nâng bẹ con nâng cà rô gì, bẹ con nâng chừng ngư tầm cảm xỉm xỉ. Phơ tập bón phơ tập tiến chư là hỗn bao chỉ vật nếu việc tập để cao triệt năng ảnh năng việc không biết ấy đương chứ ngon này bắt tay với mau bị triệt môn đang tập bàn phơ ấy nhận được mà lâu dần bài cơ tập bị triệt môn thế cơ tập bị mấy dần nhịn cơ tôm rồi ở phẩm man chư vẫn năng vượt xong mới dùng toàn ngọc hơn năng toàn slap hơn năng dần nhịn rồi nhịn ấy lần slap ở vượt xong rồi slap với mình xong chỉ vượt kề thôi năng chẳng việt vương tự tạ quật tạ tây sự thế lại chẳng thì sai thở ban chỉ bèo là hoan mất vẫn là chứ
ឯណែរល្អជាងលោកបួសទៀតលោកប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិល្អប៉ុន្តែឈឺបែកខ្ទុះបែកឈាមពេញនោះឯងរហូតដល់វិខរត់ចោលអស់អាហ្នឹងធ្វើល្អប៉ុន្តែគេរត់ចោលអស់ស្អុយពេកមានណានៅចិត្តប៉ុន្តែព្រះអង្គលើកអតីតកម្មពីមុនគាត់ព្រៀនមរិតណាគាត់ព្រៀនសត្វចាប់សត្វបានមកលក់ទៅណាលក់អស់ទៅមានអីខ្លះទេកាច់ជើងកាច់ស្លាបវាទៅទុកលក់ស្អែកទៀតគាត់ឈឺពេលលោកឈឺនឹងឈឺបែកដល់ឆ្អឹងក្នុងខួរក្នុងឆ្អឹងទៅទៀតសគត់តែប៉ុនមុនសគត់នឹងបានស្ដាប់ធម៌បានសម្រេចព្រះអរហន្តចែកច្បាស់លាស់បុណ្យដែលដាក់បាទព្រះវិជ័យកពុទ្ធនាំឲ្យបានជាព្រះអរហន្តបាបដែលធ្វើឲ្យសត្វនឹងគ្រោះថ្នាក់ឈឺចាប់នាំឲ្យគាត់ទៅឈឺចឹងអញ្ចឹងស្អីទៀតឧទាហរណ៍ទៀតញាតិញោមនឹងយល់ដោយសារឧទាហរណ៍ពាក់ព័ន្ធនឹងដល់អាយុជីវិតទៅទៀតតែហោដូចជារឿងកាលៈឧបាសកអីចឹងទៅស្ដាប់ធម៌នៅក្នុងសំណាក់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមកយប់ទល់ភ្លឺដល់តែព្រឹកឡើងស្រាងស្រាងនោះក៏ទៅលុបមុខនៅស្រះបោខរណីចិត្តវត្តជាតិពុនហ្នឹងណាទៅឃើញតែស្រះហ្នឹងមិនតាន់ដល់លុបអស់ពងទៅលុបមុខចោលលួចកេនមកពីណាគេដេញកាត់កាត់កាត់កាត់អ្នកស្រុកដេញមកមកបោះបង្វែងត្រប់នឹងក្បែរគាត់ហ្នឹងអ្នកស្រុកក៏សង្កល់ថាគាត់ជាចោលក៏វាយស្លាប់ទៅវិខលូហ្មងលូអីអ្នកស្រុកនេះមិនតាន់ដឹងអីសួរឲ្យច្បាស់លាស់មកវៃគាត់គាត់ឯណាទៅលួចបើស្ដាប់ស្ដាប់ធម៌ជាមួយអាត្មាមកយកទល់ភ្លឺទៅទៅចេញទៅមិននេះឯងលូលូលូមកចិត្តមកលូក្នុងវត្តទៀតលូនៅវត្តចឹងទៅបងវត្តមកអ្នកវិខទាំងឡាយអ្នកទាំងឡាយកំពុងនិយាយអីហ្នឹងបានប្រាប់ថាកំពុងតែរឿងនិយាយរឿងកាលៈហ្នឹងមិនសមថាគេមកស្លាប់វៃស្លាប់ចឹងសោះគាត់ធ្វើបន់មកយប់ហើយណាមកស្ដាប់ធម៌ហ្នឹងគឺធ្វើបន់ហើយណាឃើញទេនឹងស្ដាប់ធម៌ព្រះផងធ្វើបន់ជាមួយព្រះផងឲ្យញោមគិតមិនឥឡូវថាយើងឥឡូវនេះចុះបានទៅធ្វើជាមួយព្រះហើយនោះទៅជួបព្រះហើយព្រះជួយមិនបានមកណាកម្មណាវត្តតៃលោកោណាហើយយើងចិត្តតែជឿតែព្រះជួយព្រះជួយនឹងព្រះអ្នកជួយមនុស្សអាក្រក់ហ្នឹងវាសុំតែព្រះអយុត្តិធម៌មនុស្សលែងខ្លាចអំពើអាក្រក់ហើយអានព្រះជួយអញ្ចឹងកម្មតាណានៅនឹងទទួលហើយណាប៉ិនបើយើងរៀបរាប់ពីកម្មរបស់គាត់ឥឡូវហ្នឹងមិនឃើញអាក្រក់អីសោះគិតពីមិនគួរហ្មងមិនគួរថាមកបែកអញ្ចឹងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងបដោយសិនមនុស្សវិខទាំងឡាយអើវាមិនគួរមែនសម្រាប់ទិដ្ឋភាពបច្ចុប្បន្ននេះមិនគួរទេសម្រាប់ទិដ្ឋភាពឥឡូវនេះគាត់បានទៅធ្វើអីមែនតែបើគិតតាមកម្មរបស់គាត់ពីមុនមកវាសមគូហើយណាវាសមគូហើយបានវិខរតនាទៅបានព្រះអង្គសម្ដែងពីមុនមកគាត់ជាអាមាត្យមានអំណាចធំមានស្រុកមួយហ្នឹងដាច់សញ្ញាមានព្រៃមានចោលប្លន់ព្រះជាចាត់ឲ្យគាត់ហ្នឹងបើកសំណាក់ការពារសំណាក់ការពារឬរឿងចិនណាឬចិនភៀនការពារតំដិញការពារអ្នកឆ្លងផ្លូវឲ្យជួយប្រជាជនទៅមកយកថ្លៃឈ្នួលអីមានគូស្វាមីភរិយាថ្មោងថ្មីគេទៅការឲ្យថ្មីថ្មីប្រពន្ធនឹងនៅស្អាតចេះឃើញប្រពន្ធគេកន្លែងប្រពន្ធគេមិនធ្វើមិនបានណោះអញ្ចឹងអត់តែថ្ងៃសោះហ្នឹងក៏អត់ជូនទៅគាត់ថាសៀលឯងអត់ជូនទៅឯងដេកផ្ទះយើងសិនណាខ្វះអីស៊ីចាប់បន្តាមពិតនឹងខាត់គេនៅដើម្បីយកប្រពន្ធគេទេពេកមើលប្រចាំទៅមុខប្រពន្ធគេក៏ប្លង់ប្លង់ដោយប្រចាំពេញវងកើតទេអញ្ចឹងដើម្បីបានប្រពន្ធគេមានធ្វើអីមានធ្វើឲ្យប្តីគេងាប់ទៅយើងមើលពេលនឹងគាត់មានអំណាចទេមានអំណាចណាមានអំណាចអ្នកធំណាបន្ទាប់ពីស្ដេចណាអញ្ចឹងយើងមើលទៅគេធ្វើអីក៏បានដែរឃើញទេអំណាចនៅក្នុងសិទ្ធិដៃរបស់គេក៏ឲ្យគេយកកៅមនីលោបទៅដាក់ក្នុងអទេសរបស់បរោះហ្នឹងទឹកឡើងចេញដំណើរទៅឆោឡោធ្វើបាត់តែកៅមនីឲ្យគេឆែកឆេរអ្នកដំណើរទាំងអស់ទៅឃើញក្នុងអទេសរបស់
บรอหนังก็สลับบรอหนังตั้งโยบรอปวดเกจอดเกดอยมันดังครวนบาปกรรมก็ทะเลนรกนะปีมหามาดนั่งนายบอมมันดึงนั่งมันชนะกันนายบานมารวยชนะเพราะนั่งไอ้ดอตือทะเลนรกมาจะหลอกปวดไอ้ซอมมกไอ้ไอ้แสซอลพอลกรรมมอเมนปนังนะเราเกิดสำลับดอยมันดังไฮนั่งอ้อรอบสับเจียนมาตีนหายไอ้ยังจะทำมันกู้สอมันกู้สออ้ามกู้ยังเคยใหญ่เหลือนั่งมันกู้นั่งมาไปเคยใหญ่เหลือนั่งมันบังเกิดตามไฮปีมดกู้แต่จังหายนี่พวกกูหล่อจังได้เนี่ยกล้าเนี่ยเนี่ยเถื่อกระไรเจตบ้านตัวพอหล่อจังได้ยังเคยทำเวรซ้อมซักก่อนนั่งได้เธอบอลในมังเชตเบียนเชตบานนะมั้งปั้นเบอร์เกิดแต่มาเบอร์บอลไปเกย์วิมลมาไปซ้อมเกย์ปรังอาการวิมลวิมลมานั่งคลางบอกเกย์วิจารณ์ไปใส่สอนพอลมาเอานะนั่งเวชเอาไอ้ชั้นไอ้การปรังปลายนั่งการปรังปลายมันคอพิสมอยอะไรเด้อเราไปได้สมอยกับปงแต่ปรังอะไรกิจเรียงสบายเด้สบายปั้นกับสมอยกับปงกับบ้านปัญญามือดับเพียงทะเลนานาบุบะไรแต่บุบะอ่อนไอซีสมอยเต้เดมียนไอซีตั้งไงคอยเปย์เดสมอยกับปงปรังไรกิธาจะมอออยสมอยปรังไอปรังชีเรงรอมอย่างมวยขย่อมเนี่ยบรมนี่สมอยท่าเออชีเรงท่าเนี่ยมันจะชีเรงท่าเนี่ยเกิดโรซีโรจับต่อไปเพียงทะเลเมียนไออะไรนั่นละเงี้ยวชีเรงเล่นบรมจังอะขี่อัติห่อยินโยมอาโยลบานคลาคลาฮะเมนท่ามันโยลจิตดำเนาชีวิตนะเมย่างเตียสรบสำนวนนักมาเวงมันเมนแต่โยมเนี่ยสู้มาหมกมันเนี่ยไอ้เต้สู้จิตตะลุ่มตะเลตะเตียโหดดอลลี่บนโต๊ะทางการพุทธศาสนาบนน้ำอ้อยบนเตจิตกระไรกรอไอ้ตัวเตี้ยนั่นไงในเรื่องใดเกสำลับดังกาละบาสอมบังบังสำลับขอทำไมนึกเคยบาลงวงกระจอนติดตัวจ้ะโดยเจนเอววัดเซนเซนติกรองพนมเป็นใส่ก็มันสรอกในปันสรอกในเรื่องสำลับตรงไหนถ้าใส่ก็มันสรอกทำไมผมก้มไปก็มันสรอกเพื่อการเงียบไปย้อยใส่ก็มันสรอกแต่สรอกในเรื่องสำหรับชัดโคเข้ามาห้ายุบธรรมนากระดอยสู่ระโลกโน่นแนวเราเมืองดังเอาตะกิสไรมือถ้าเจ้ามัมมี่มัมเมอร์พเนี่ยดังมันดังนั่งเต้าปีกรุบกอดต้องอ๋อสัตว์ตะเขมรวัดเต้าสำหรับมันดังท่านนั่งจีเจ้าเปิดประกาศหรืออ่านของเอาทั้งไงนั่งจังสุธันเนี่ยตั้งอ่านนั่งแบกโดงใส่ตะวันเราอ่านได้เรียนโทไอ้บังมันนั่งยัยมาปีประเทศนครขันดาวมันติดเนี่ยจะไปยังตัวสลับเข้าเติมไปห้อนะยังตัวสลับเข้าเติมสลับเต้าก็โน้ตบาปจังตั้งขันท่านจะไปยังสลับเข้าเติมใบบุญโรยเนี่ยได้ตกตอนมาได้มาเจอมันเนี่ยนั่งเกียรตินามุ้ยมันกอดมกบุญมาสลับยังไงเมื่อวัดเราตามตีกรงเพื่อเชิญขมิ้นสระหรืองไอ้ได้รองไงสระหรืองสำหรับเอาแต่ใส่ท่าเจ้าให้สุธันเนี่ยเคินเจ้าน้ำมันเนี่ยให้อาเด็กมามีมาเมื่อสำหรับไอ้นั่นวิญญาณไม่ปลุกประปลุกประไว้ตุ๊ดแทะมาได้มาเจิงมาเนี่ยมันดังกี่อย่างไหมเบ็ดโดนไอ้ก้อนอักระอักไรมาเลยนั่นไอ้นั่นขมิ้นวัดขมิ้นวัดยาวยังไงไอ้เจ้าบอกขมิ้นวัดสะฮาวดาวมันร้องให้เจ้ามนต์แต่ขมิ้นเอาแผ่ววัดเอาไหมนั่นจังเวียนเมียนกาอับรมไอ้ซ้อนะเข้มกระดาษมาจังไปโยนต่อตัดเตี้ยเรื่องนั้นบางคนไปเรียนนักเรียนดรอลายไปโยนตัดเตี้ยหรือถัดเลยมองบ้านติดเรื่องเธอละอ่อนเย็นอยู่นะเธอละอ่อบางการนายยังยุ่งปีสิกได้ละอ่อเปิดประกันเวียนเมียนนำไอ้เมาตัวจัดได้ปีพรัว
ក្រក់ដែលត្រូវទទួលទោះបីជាយើងធ្វើល្អឬមិនល្អវានៅតែទទួលអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដូចជារឿងនន្តកោបាលអីចឹងនន្តកោបាលហ្នឹងដល់ថ្ងៃស្លាប់ព្រះអង្គប្រមាណមើលទៅឃើញថាអូគាត់នេះដល់ថ្ងៃស្លាប់ហើយព្រះអង្គថាបើតថាគាត់មិនរੂតទៅសំដែងធម៌ទេគាត់នឹងវិនិច្ឆ័យមគ្គផលមិនមែនទៅប្រុសឲ្យផុតពីស្លាប់ទេណាពីព្រោះបាបកម្មរបស់គាត់វាត្រូវស្លាប់ហ្នឹងតែធម៌ទៅបានសម្រេចសោតាជូនព្រះអង្គមកត្រឡប់ទៅវិញត្រូវស្លាប់ដោយអបតវៈហេតុតាមផ្លូវវិខោទាំងឡាយល្អូទេណាកុំតើគាត់នឹងជូនព្រះអង្គមកកុំអីឆ្លាប់កុំអីឆ្លាប់ទេវិញយើងនៅតែរឿងប៉ិសិនបើកុំអីអត់ហ្នឹងអាពាក្យហ្នឹងប៉ិសិនបើអញ្ចេះកុំអីអត់អញ្ចឹងប៉ិសិនវាអញ្ចឹងកុំអីអត់អញ្ចេះហ្នឹងជាពីអត់ចេះពីដំណើរជីវិតហ្នឹងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអដំណើរព្រះអង្គធម្មនិយវិខោទាំងឡាយទោះបីថ្ងៃនេះតថាគតទៅក្តីមិនទៅក្តីតែសេចក្តីស្លាប់របស់គាត់ត្រូវតែមាននៅថ្ងៃនេះឯងបានវិខោសូត្រហេតុអីទៅព្រះអង្គបាបកម្មគាត់ត្រូវស្លាប់ថ្ងៃនេះបានព្រះអង្គលើកតាំងពីនៅជាសិទ្ធិបុត្រ4នាក់នោះដែលរំលោភស្រីម្នាក់ហើយសម្លាប់គេយកអលង្ការទៀតនោះនឹងដោយព្រះអង្គការរៃកម្មវិធីលោកលើកពីនានាសម្លាប់សង្សារយកមាសយកអីនោះថាវាអត់មានរួចខ្លួនទេច្បាប់ចាប់បានក៏កម្មចាប់បានដែររឿងហ្នឹងគ្រាន់តែយូរហើយនឹងឆាប់ប៉ុណ្ណោះវៃវៃគ្រាន់តែរងចាំពេលវេលាប៉ុណ្ណោះទេមិនបាច់ដាក់ទំនាយឲ្យមនុស្សអាក្រក់នឹងវិនាសទេអាណិតគាត់ទៅនៅពេលដែលសេចក្តីអាក្រក់មកដល់នឹងគាត់រែកពុនរួចទេនឹងចាំវាខណ្ឌប៉ុណ្ណេះទេបើដឹងតែគេធ្វើអាក្រក់យើងកុំធ្វើអាក្រក់បើគេមិនល្អយើងត្រូវធ្វើល្អប៉ុណ្ណឹងទេតែឃើញគេលងទឹកអីចង់ទៅលងតាមគេយ៉ាងណេះញាតិញោមទាំងឡាយបើមិនជឿអាត្មាជឿតែព្រះអង្គទេណាព្រះអង្គទ្រង់ឃើញថាសត្វលោកប្រព្រឹត្តទៅតាមកម្មហើយសូម្បីព្រះអង្គខ្លួនព្រះអង្គផ្ទាល់ហ្នឹងសុទ្ធតែព្រះអង្គឈ្នះអំណាចកម្មទេថាអត់ឈ្នះទេព្រះអង្គមានតែពីតព្រះអង្គឈឺជាកេះគង់សំដែងធោយូរទៅឈឺជាកេះយើងចាស់ចាស់ជួបគ្នាតោទៅឈឺជាកេះហើយទៅបន់ព្រះសុំឲ្យបាត់ឈឺវាមិនបាត់ឈឺព្រះអង្គសំដែងថាប្រពុបឈឺគឺបញ្ញាខណ្ឌនឹងហើយបញ្ញាខណ្ឌនេះជាសម្បុកនៃរោគបរិជ្ជិននមិទាំងរូបាសំដែងឲ្យយើងលឿនណាយប៉ុណ្ណឹងហើយយើងអត់សថែមខ្មៅបបោຫມាត់ខ្មៅដាក់ដូចសេកភ្នែកអត់កលៈធ្វើឲ្យកលៈកបេះគួរធ្លាក់ធ្វើឲ្យតឹងអីចឹងណាសំតោសនិយាយកាន់ឲ្យជួតពាក យើងអត់ឃើញពីទោសរបស់វាដែលត្រូវកំចាត់អីយ៉ាងម៉េចទៀតកែកុនផ្លូវចិត្តរបស់យើងនេះអត់ព្រមប្រព្រឹត្តអត់ព្រមធ្វើហើយយើងទៅតូនព្រះអង្គអើយកណាឈឺណាបានព្រះអង្គជឿព្រះអង្គតូនមិនជឿបើតថាគាត់ឈឺជាកេះដែរញោមឯងថាម៉េចព្រះឈឺជាកាសដែរមើលព្រះអង្គបើអាពាតធ្លាក់ព្រះលោហិតហ្នឹងប្រមាណដងការខែមៀកមុនបរិយតពាន3ខែហ្នឹងធ្លាក់ឈាមឡើងណានៃបាណន់ភ័យបាទព្រះអង្គអត់សង្កត់ទៅដូចជារទេះចាស់ដែលវាកង់ហ្នឹងវាត្រុតត្រោមអបរស័យបោទៅទៀតប៉ុណ្ណឹងអាពាតណាអាពាតមិនជាស្រាក់ស្រានអីគាត់អត់សង្កត់ទៅវាធូរទៅវិញតែមុនបរិយតពានព្រះអង្គធ្លាក់ឈាមហ្នឹងណែនៃប្រអិនយកបាតយកមកត្រង់ចឹងអាពាតនឹងវាធម្មតាចឹងរបស់រូបហ្នឹងចឹងហើយអាពាតហ្នឹងមកពីអីថាមកពីព្រះអង្គឆ្លប់ធ្វើបាបកម្មតាំងពីច្រើនអសង្ខ័យជាតិមុនមិនដល់លើនេះថាឥទ្ធិពលរបស់ហេតុផលហ្នឹងវានៅតែនៅក្នុងហេតុផលហ្នឹងចឹងណាវាគ្រាន់តែយើងងើបមកឃើញស្អីប៉ុណ្ណឹងយើងថានេះល្អនោះអាក្រក់វិនិច្ឆ័យតាមអាការអត់ដឹងយើងទៅឧទាហរណ៍ថាក្មេងពីរអ្នកវ័យគ្នាមួយបែកក្បាលយើងដេកលក់អត់ទាំងដឹងងើបមកយើងទៅវិនិច្ឆ័យហ្មងអាណាខុសអាណាត្រូវមិនដឹងសើបសិនមូលហេតុខាងដើមវាមិនបានដល់ថ្នាក់បៃក្បាលនេះយើងមិនបាច់គិតពីធម្មជាតិមុនឥឡូវធម្មយើងដេកលក់ឧទាហរណ៍ចឹងដេកលក់ហើយដល់ពេលក្មេងវ័យគ្នារណងរណាងឃើញម្នាក់បៃក្បាលបានងើបឡើងវិញយើងទៅវិនិច្ឆ័យថាម៉េចពីយើងអត់ដឹងរឿងពីមុនមក
nâng thường đầy lụa mà mong vì máu dân ở từng đăng máu chứ mua mà chiên mua nó dân mình đăng chẳng lời dần nữa và đáp tôi đi xuống đây nhé mẹ đấy cứ cần là lơ thì ho nhận nhôm chẳng mẹ tham nhận nhôm vô lắm mà nó sẽ đáp tiền tất á ai luôn lồm chặt dân của mọi vừa on chặt của mọi vừa ngô dùm bùa bơ ở cỏ đây nè đây một cô nó bán sọc sẵn cua đặt quạt á để khác thừa khỏi dụ với nó cua đặt quạt nó buộc quạt đơn xong ba buổi cho đó là cái nát từ ruộng nào được tề và toàn trong một ngọc bên một nước miền dãy ngọc cả bàn chiến tục rung mà lồm bàn đây đọc bên đâu yu rất là tràn lan đấy đây cắm từ ruộng và đào miền đấy cua óp bên được quạt thừa khỏi nó cua đàn đất đó cua tràn lá ngọc tự trọng để khác xong bay miền ẩm nai bình đầy nó mình che bao ẩm nai nó sang quân sầm bàn ở bên tây chia thế sập chật sờ lan ẩm nai sờ lan ấy chân tới ngọc tới chun có bọn chiệt và đào được cổ đây chân cái này của đặt cọt thế ngọc tự đặt còn là nó mình sẽ phần là cà được cọt cằn đấy mình còn bảo đấy nghe là hiền vào mục đó nó toàn dừng toàn làm cục đây dừng khởi nhận đột đồng pri miền cồn thể hiện mỗi đợt chào còn là nó thừa hùng được nhà ta mỗi đồng bể cồn sạch chiêm cái thừa bừa cỏ tìm một phần tới cần là có thể họ được được cồn bỏ cao bỏ cọt nó mình được hiền đẹp chứ muốn là nhóm mẹ cồn bỏ bồn hiền tha chẳng mừng thì họ được bình là đơn nhạc thừa bừa cỏ à lời nó tùy nát của cây rơ áng ôi thì chọc à đình sai họ bảo bình là đến cái sọp hộp là khnề chẳng tới xung bay được cô nó có không biết múc ru ở quạp ngoạp ở cu kê phong đang chẳng đang bạch dây đo từ gần ruộng bên chay thì xung bay đã bị phục lộ họ ngày nữa vẫn là bên là vừa miền bồn toàn nó chứ cái anh càng dần chẳng tới tham đại chẳng tới bên ó xung bay là nhiệt từng lái nó có ru mình quạp này đang chẳng vẫn đang chưa và cô là cam vị thi ở từ và cả đây cam vị thi bên nhà xung đột xem thì đặt bàn bỏ sai thế vừa chồng thì về được tìm mối phù hợp nữa giờ mình được không được tìm mối đang chờ nè bỏ phần năng cầm toàn ở đường để chồng về để phần về bị liệt đó phần năng xôm hạ nó mô tận đi cái nào xa thuộc xa thuộc cái nào ở bộ con đoàn chắc rùi đang cày lên thì hãy xong chia sẻ nhóm nhiệt đại nên xung đột chồng cho rùm với xa tay thì bây giờ dưỡng còn là một xong cư ở trên này xâm nô đang nhận nhóm xã xuôi nơi xa mình mà chụp bẹ sân chăm ngày sọc cáo ấy nâng bỏ sài và kết bọn cử bỏ sài vẫn to nên đôi thăm mà khăn ấy nhóm gần ấy còn ở miền trùm ngọt đấy thế là ở trẻ đắng ấy còn là đắng thăm mà khăn thông bày mơn buồn buồn tình đang rập mấy ban mới thăm mà khăn ấy ná thì đôi chị ấy xin thiết đại nhóm xưa nè bà con nè hay nhận nhóm đại mình muốn chọn xã xu ấy tìm hay đừng chờ rồi thay các bạn đấy nè đời hay riêng đừng bảo của bạn tu sạp mình men trầm từ thay sọc tê rồi thay để nhận nhóm mình chung ngò và cái nào bà con toàn chắc ru em cả nè xong tôi mai phần một ban cơ sở tiếng đại ca tâm pi tham tiền bậc kiến chấm pu bom chắc rù xong bom chắc rù ban tự tu lãnh âm mô tình địa dục bon có sao thằng lai đại nhộm nhiệt rùm tiếng khuyên bạc nà ban bom phí ban thơ xong bom chắc rù miền bạc chân làm bia dụ dịnh dữ sốc cập hiệp lọ làm bây chìa mà lúc năng chìa bạc giáo này bò rì sạc cực rù tiếng ớt đại thay tay nà dụng cơm trâu châu chết bom chắc rù xong tăng nực nông bạc nô ca dụ ông vãnh tay thân mưa chấm nai tiệt chun nhom nhiệt cướp đồ từng áo xóm ban xóm lại ban cửa sao cướp này hay chết đi bằng phát xóm chỉ ở bạn lấy sai đầm bay chênh chạ vật đã tục thì cùng bay khan lại phê liên miên cùng nói chấm cận nát và phê có lời giang đã tham mưu man xóm miên rùm chấm mùi nông phẩm chạ cướp với chia đập bên nhau sản số chia xóm cầm thay bằng cùng liên nông xóm chấm ran poly retray su sợi